Milan Crvena zvezda 1:1. Pored lepršave, možemo reći izvanredne igre Crvene zvezde, crveno-bijeli na kraju nisu uspjeli da se plasiraju u osminu finala. No nije sve crno-bijelo, svi koji su gledali utakmicu to znaju. Idemo na kratak intro pa ćemo onda da odgovorimo na neka bitna pitanja. Pozdrav ljudi, moje ime je Stefan, vi ste na kanalu Fanalitičar. Ukoliko ste novi ovdje, ovaj kanal se bavi domaćim fudbalem, pre svega Crvenom zvezdom, Partizanom i našom reprezentacijom. Ukoliko je to nešto što želite da pratite i u budućnosti, subscribeujte se na kanal, uključite notifikacije kako ne biste propustili budući sadržaj. Dakle, što se tiče ovog meča, počeo je izvanredno po tim Crvene zvezde. Zvezda je od samog starta uspostavila inicijativu, imala posjed lopte, što je vjerovatno malo ko očekivao da će biti slučaj na San Siru, dakle u gostima jednom velikom Milanu, no crveno-bijeli su pokazali zube, zaista do tog, ne znam koji je minut bio kada je sudija svirao penal je čist kao suza, dakle tu nema mnogo diskusije. Gobeljić, ne mogu da kažem da nije smeo, ali zaista veliki peh, on je zaista u ovom položaju, neprirodan položaj ruke, ne znam zbog čega nije sakrio ruke, ali vjerojatno je lakše nama da pričamo iz naših toplih soba nego njima što su bili na terenu. Međutim, taj pogodak je sigurno bio velik udarac po tim Crvene zvezde, iako da budem iskren, to se nije mnogo osjetilo na terenu. Zvezda je nastavila da igra lepo, nisu bile samo duge lopte na Falcinellija, naprotiv crveno-bijeli su igrali kratke pasove, menjali stranu, kroz sredinu pokušavali i tu je zapravo najviše blistao Mirko Ivanić koji je nekoliko puta sjajnim direktnim pasom menjao stranu i odmah pravio, da kažem, polu kontra za tim Crvene zvezde. Crveno-bijeli su imali mnogo šansi, bio je taj slobodan udarac koji je Ben izveo, pogodio je prečku, šutirao je tačno u ugao Donnarumma je samo stao, mislim da je čak krenuo na stranu koju pokriva živi zid, dakle da je lopta bila malo preciznija, Donnarumma ne bi imao šanse, Zvezda bi još ranije stigla do izjednačenja, no kao što sam sada i pomenuo, crveno-bijeli su eventualno stigli do izjednačenja, iako nešto kasnije, ponovo je Ivanić fenomenalnim dubinskim pasom između linija pronašao Bena, koji je isto tako izvanredno primio tu loptu toliko da je gurne, tako da može da šutira iz prve. Dakle, on je primio loptu, šutnuo, ako se ne varam, ta lopta je prošla kroz noge defanzivnom centralnom beku Milana i čak i onoliki Donnarumma nije uspio da je dohvati. Mislim da je čak možda dirao loptu, ali nije bilo dovoljno. Lopta je završila u golu ekipe Milana i crveno-bijeli su stigli zaista do apsolutno zasluženog izjednačenja u tom momentu. Nakon toga crveno-bijeli nastavljaju dobru igru, Milan je se nešto probudio, imam utisak da su podcijenili crveno-bijele iako su dobili opomenu u Beogradu, ali Zvezda je bila u najmanju ruku, mogu da kažem, ravan rival, dakle imala je Zvezda sve šanse, došlo je to poluvreme, vidjeli smo, to jest Stefano Pioli je video kako stvari stoje na terenu, odmah je uveo Ibrahimovića, mislim da uopće nije bio u planu da su očekivali da će moći bez njega da završava meč, uveo je Ante Rebića, dakle po mom mišljenju možda i dva najbolja fudbalera Milana koji su zaista promenili igru ulaskom. Milan je postao dosta dominantniji, Ibrahimović je u tim skokovima u dugim vazdušnim duelima bio mnogo nadmoćniji, to je se očekivalo. Sa nogo je donekle pokušao i ne mogu da kažem da je uspeo, ali u najmanju ruku je kvario igru Ibrahimoviću, ali vidjela je se ta klasa Milan bez Ibrahimovića i sa Ibrahimovićem, to su dva različita tima. Ante Rebić je bio tu, imam utisak da nije pokazao koliko može, na sreću Crvene zvezde, mada na kraju nije ni bitno, Zvezda je ispala. Ali ne može se reći da je Crvena zvezda stala u drugom poluvremenu, jeste Milan imao inicijativu, ali crveno-bijeli su itekako pretili negdje oko 70. minuta, ako se ne varam, to jest da ne zaboravim prvo na poluvremenu Njegoš Petrović ušao u igru. Hajde zapravo da pogledamo malo i tu statistiku pre nego što budem pokušao sada svakog pojedinačnog detalja da se setim. Dakle, da vidimo ovdje Njegoš Petrović je ušao u 46. minutu. Njegoš je odigrao sasvim solidno. Vidimo ovdje i ocjene drugih fudbalera. Ono što je uočljivo to je da u crveno-bijeli mnogi fudbaleri imaju ocjene iznad 7, što znači da su pružili fenomenalnu partiju. Ben naravno 7,5, sa Milošom Degenekom najbolje ocjenjen s obzirom da je postigao i taj gol, ali vidimo i Gelor Kanga, Mirko Ivanić, Borjan, pa i Pankov, svi su imali tu solidne ocjene. Marko Gobeljić naravno najslabija ocjena, kako i da ne, ostavio je igrače na kraju negdje u 70. minutu.
na cedilu, ako tako mogu se izraziti, nakon skrivenog penala, crveni karton, mislim da je ovo užasan meč za njega, ali dobro, borio je se, on imao je neke bitne startove, ne može se reći da je dok je bio u igri bio katastrofalan, zaista nije, ali dobro. Ono što je bilo evidentno to je da je Crvena Zvezda nakon tog isključenja Marka Gobeljića nastavila da igra fenomenalno hrabro, jeste Milan još više imao inicijativu, malo su se dublje povukli što je logično kada igraš sa igrača manje, ali nisu bili bezopasni crveno-beli. Ušao je Falko, ušao je Aleksandar Kataj, ušao je Milan Pavkov, vidno iscrpljeni Ivanić i Kanga i Falcinelli, izašli su jako su pružili fenomenalnu partiju. Kataj je pokazao da je genije, kako se zove, zapravo Dalot, levi bek Milana, imao tokom cijelog meča probleme sa Ivanićem koji jednostavno nije mogao da uhvati. Na kraju ovdje zapravo možemo vidjeti da ima 6,8 ocjenu, što je ekstra, možemo reći da je fenomenalno prošao s obzirom da su i Ivanić i Kataj samo prolazili po toj strani, bukvalno delovali su kao mnogo bolji fudbaleri nego što je on, verujem da i jesu, ali hoću da kažem prosto od jednog fudbalera Milana se mnogo više očekivalo. Zapravo slika svega kada je reč o ovoj utakmici jeste to čuvanje lopte Ibrahimovića i ekipe Milana pred sam finiš utakmice, imali su igrača više, oni su jedan Milan, dakle veliki klub koji se bori za titulu u seriji A. Sada posle ove utakmice sve sam ubeđeni da neće biti ta ekipa koja će doći do tog prvog mjesta, jer jednostavno nevjerovatno je bilo. Oni čuvaju loptu, imaju igrača više, svaka čast fudbalerima Crvene Zvezde, ne treba da se umanji uspeh, svakako oni su ih primorali na to. Ostaje žali za tim kornerom koji nije dosuđen u samom finišu. Sudija je imao fenomenalnu utakmicu iz moje perspektive, sve je odlično odradio. Nije favorizovao Milan koji je velika ekipa evropska, znamo da to nekad bude praksa u Ligi Europe, što se tiče VAR-a sve je fenomenalno bilo. Ostaje žal što taj korner nije dopustio, zapravo na prenosu na RTS-u sam čuo da nije imao hrabrosti, slažem se da nije imao hrabrosti, prošao je 3. minut, bukvalno 2 sekunde ili nešto, a možeš da uzmeš u obzir kada su čuvali loptu, to jest nekad su čuvali loptu nego pre nego što su čuvali loptu, koliko dugo im je trebalo da izvedu korner i tako dalje, dakle nadoknadu nije to uzeo u obzir, na kraju verovatno iz tog straha da stvarno ne padne gol, pa bi onda on bio, kako da kažem, čovjek koji bi bio najkritikovaniji od italijanske strane, dakle Milana i medija. Međutim, malo su ružne scene bile, napadali su navijači, fudbaleri Crvene Zvezde sudiju, iako ih apsolutno razumem, isto bih učinio sigurno, vidi se da su hteli, pokazali su karakter, Dejan Stanković ispao ogroman gospodin i gentleman, sve ih je slonio sa strane i sam je prišao sudiji, međutim, nema tu više rasprave, sudija je odsvirao kraj, utakmica je završena, Milan ide u osminu finala, mislim da se neće puno radovati s obzirom na prikazanu igru, također Crvena Zvezda je mnogim potencijalnim rivalima Milana pokazala kako igrati protiv Milana, a za Zvezdu je fenomenalno iskustvo, stigli su do 16. finala sljedeće godine, bože moj, možda se pređe i ta lestvica, dakle podigne na još jedan veći nivo, po mom mišljenju, ako sam objektivan, pokušavam da budem, Zvezda je zaslužila više ovaj prolaz dalje, borili su se više, imali su fenomenalne šanse, imali su više od igre. Milan je na kraju, može se reći, više na greške fudbalera Crvene Zvezde i prošao, sjetimo se u Beogradu, Pankov, onaj autogol, sada i ovaj penal, dakle Crvena Zvezda je sama sebe kaznila, ali lekcija za ubuduće, ono što je svakako dobro igrao je mladi Petrović, igrao je Nikolić, zabeležio neke minute, njima će mnogo to značiti. Crvena Zvezda je pokazala, Dejan Stanković, njegov stručni štab su pokazali koliko mogu i koliko su zapravo izvanredni. Za ovo kratko vrijeme su uspjeli toliko da usklade taktički, su fenomenalno postavili. Ako se sjetimo u grupnoj fazi kakve su te utakmice bile, Zvezda je pobjedila i Gent 2 puta, pobjedila Slovan iz Libereca, nerešeno protiv Hoffenheima kod kuće, koja je fenomenalna ekipa. Sjajna 2 remija protiv Milana, dakle protiv Milana, pričamo o ekipi, da se ne ponavljam. Šta je tu? Crvena Zvezda sada može rasterećenije da se okrene, da se fokusira na prvenstvo i na kup. Dupla kruna nije osvojena već mnogo dugo, tako da će sigurno to biti prioritet. Zvezda ima 6 bodova više u odnosu na Partizan i utakmicu manje, dakle eventualno u slučaju pobjede 9 bodova više, tako da može se nazvati uspješnom sezonom što se tiče Europe. Sada će preostati da vidimo kako će se
kao što sam rekao, sve završiti u domaćem prvenstvu i kupu. To bi bilo to što sam pripremio za vas. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ukoliko vam se svidao, ostavite like. U svakom slučaju, ostavite komentare šta vi mislite o ovom meču. Da li biste vi eventualno nešto promijenili, šta vas je najviše iznerviralo, bukvalno utiske napišite. Radujem se, kao što znate, odgovaram na svaki vaš komentar. To bi bilo sve, a mi se vidimo uskoro. Pozdrav!